Ya, begulai kitai peninga ba tusun ke sekali tu nyambung tusun ke udah dianjung aku ke pagi tadi iya nya tusun ke 21 ke sekali tu ni. Anang ningat kitai, anang skip tusun kitai pia mega anang skip iklan kena kitai nyukung pangan diri menyadi. Aha. Hmm. Nya alai ba tusun ke 20 aku ngeleka ke sentang indai umpang tauka endu ilam iya ke nitih ke nyabur sebayan. Nitih ke laki Ranggi mega nuju penerjun tingkah ai wong tasik nya. Nya alai deleka ke kitai peninga entang singkang kaki iya peleba aku enda tau jauh entelah sigi iya nitih ke seduai dua nya. Kitai ngenang penatai Bujang Kelemayang Mandai enggau aya iya Raja Naga Tasik emparan deh menua Munggu Tekong. Sepengudah seduai ninggalka pulau enggi pengayau Ranggi nya suba, duai iya napat ke tuchung Bukit Mandai lalu minta anjung ibu iya tauka indai iya menaul indu neh. Nya alai indu menaul lalu nerebai ke teri empu nganjung seduai iya pulai ngagai bukit seberai rumah sida di Munggu Tekong. Datai seduai dua nya tadi di tuchung Bukit Mandai Eh, dituchu bukit di seberai rumah sida di Munggu Tekong. Nya meh indai ngeleka ke seduai iya. Nya indai iya bejaku munyi tu ngagai Bujang ke lebih mandai deh indai iya indu menaul. Igat madah ga ila Igat, enti nyema bisi penanggul, anang enda ngangau ka aku. Nya alai semua pekara enda tau enda ngesah pangan diri. Ti deka nemuai ngagai aku, ngagai aki di enda salah. Laban di udah disemaya ke tuchum Bukit Mandai. Anang irau. Nyadi semua utai anang nusi ngagai orang ke agi idup. Pendiau chara ke din enggai ke nya ngemandak ke umur di dom. Ti dinusi sekali tujuh hari dipandak, ti ditusi di dua kali 14 hari pandak. Nya alai, kingat ke jaku aku anang sekali-kali nusi utai udah diatur Petara. Nya meh pemali iya. Aa, tu utai dipadahka endu menaul ke nyaga tuchung Bukit Mandai. Au indai nemu aku. Nya ga segi udah disemaya, udah danji, udah sumpah. Nya alai nurun bukit bukit nya seduai dua maya nya tadi lalu datai da pendai. Bala orang Lalu meda seduai iya penatai seduai dua nya. Bah kini seduai ari tadi dom pia ku orang nanya. Laban orang nadai menya nemu. Ih. Tak begiga. Ni utai ke tau dempa. Tak meh nadai bulih jelu enda ga bulih. Nya betuju ke meduai tu tadi. Huh. Mayuh meh chara bujang ke maya mandai ngelaung ke utai ke patut enggau enda patut disebut. Enggai iya nyerita ke semua utai. Datai duai da pendai, duai lalu nitih ke bala orang mayuh ke benung mandi lemai dipeda mega nyu lalu betangkan-tangkan. Huh. Kedatai ari rumah panjai atas nyin pendai, nyandau Batu Ilau begulai enggau Manang Jinggau nurun ke pendai. Reti nya tadi Jinggau sigi udah datai dia laban Junau ke udah bepadah dulu ngasuh nyandau ngenatai ke terimpu ke Munggu Tekong. Gaga endar Jinggau enggau Nyandau meda Kelemayang Mandai begulai enggau Emparan Raja Naga Tasik. Nyadi bala bukai ngumbai nya Emparan nya Borus Bayan nyadi nadai tenadai bida gaya nya. Tubuh, mua. Enti orang enda meratika simpai sigi enda orang nemu, sigi enda orang ngelala. Kingat ke menyadi. Enti kitai meratika nyabur sebayan enggau Raja Dangga Tasik tu sigi bisi. Nya alai aku minta kita ba ruang komen sapa kita ke enggau aku ke udah dulu suba. Nama bida seduai dua tu nyadi au aaa entara emparan nyabur sebayan enggau Raja Dangga Tasik. Bisi ah. Bisi besibil seduai iya ba pendiau enggau ba utai ke dikena. Tau kita naip ba ruang komen lagi aku ngamat ke iya. Ha. Nya alai mandi lemai, mandi gaga, chapuh riuh bala ke nembiak udah tembu gau uhh mandi gauk semua nya baru mulai ke terimpu ke rumah panjai. Tetak kitai pandak bentang nya sepengudah ngintu terimpu lemai nya. Nya menyandau Batu Ilau lalu nerima. semua pekara ke udah digaga sida iya da Pulau Pengayau Ranggi. Bisi aya amat bisi amat betemu kami enggau Pengayau Ranggi laban semengat iya kita kitang dengkah orang da pulau kediri. Ditusi Bujang Kelemayang Mandai mega memagang. Haa sinu enda dah. Nyandau Batu Ilau ngenang pengidup akih iya menyadi iya Pengayau Ranggi kala bemunsuh enggau iya suba. Nya alai, sepengudah ke ninga utai ke dipadah, dia deh pengayau ranggi iya lalu ngelawa ema iya deh. Nyadi bisi ema ke dibai iya ari menua Emperan Panggau lalu dibantaika iya ema nya tadi lalu diperening iya badas-badas. Utai ke dibungkus iya ngena kain. Kain mansau mirah nya menyadi nama sebut kitai Iban mansau ke orang munya orang kelia ngena jaku nya sida ke nyebut chura mansau sida nyebut nya mirah. Nya alai utai nya tadi lalu dibuka iya manah ke bejimat begadai nyadi ke enggau duduk semudah ke makai nya tadi endu lidang bisi dia serinau mega bisi dia jinggau. Kemaya mandai raja nega tasik bisi dia. Sama meda mata sida iya meda nyandau muka nya. Nya alai lebuh nyandau ke muka nya dia daya bejaku. Siru amat ga jaku nyandau tai iya enda ga ngelabuh kai mata meh nya menyadi lebuh ke muka nya munyi tu jaku iya. Nganti di menduku tu menyadi aku ranggi. Lama endar tu udah ditaruh aku. Ngejang di suba tubuh di enda dibai aku. Tang duku tu duku pengayau ranggi semampai ba tisi aku. Anak tua umpang enda desuaka aku tu, enda diberi aku tu laban aku bebasa ke dei menyadi. Kamat ke enti dipulai ranggi kamat ke. Amat tua udah kala bemunsuh suba menyadi aku. Tang sepengudah tu ila besebilik tua. Besemaya ku ba mua duku ditu, idup dei ranggi. Tua deka bambu isan. Tua deka begulai belama-lama. Nya keresa aku menyadi nya meh keresa dei. Ngambika kitai ulih betampil. Pulai medi ranggi ari duku tu ku ngangau ke dei. Anang di enda mupuk. Anang enda ngenataika diri empu. Besaup anak dei anak aku mega. Nya bejaku enggi nyandau batu ilau. Ari duku nya iya ngangau ke semengat pengayau Ranggi. Engka nya mega ngasuh Ranggi tu ulih nitih ke nyabur sebayan. Sigi amat menyadi suba lebuh maya pengayau Ranggi ke nekat sangkuh. Aaa. Lebuh maya ke bebunuh suba enda ibuh ku nyebut panjai endar ban kitai ngenang utai ke patut ba genteran tu nyin udah dinga kita. Enti nunda ke menyadi enti aaa channel ku tu suba empai dadu ke baru laban nitih ke syarat YouTube. Mayuh endar tusun sera siri danji Panggau Libau ku udah. Kada enda tu tusun siri ke 44 ti enda 43 ti enda salah ku. Reti nya enti debup ke magang semua ensera siri danji Panggau Libau menyadi udah bisi 43 iti bup iya. Panjai siri danji Panggau Libau. Haa ari bup ensera Uncha Unching aja ke ulih digaga ku nyadi bup ensera Uncha Unching. Ari ensera Uncha Unching Junau Semalau Lemai nyabur sebayan enggau anak Raja Langit. Nyentuk ke kata sekitu ke kata sagi mayuh menyadi. Aa 40 lebih siri udah tu ti enda salah aku ke 44 tu. Reti nya tadi enti 43 atau ke empat empat 44 bup. Apo dini nyalah tulis. Dia kitai berunding ke ari taun 2019 tu 2024, 19, 20, 21, 22, 23, 24, lima taun udah ensera siri Danji Panggau Libau ba channel kitai tu. Panjai menyadi. Panjai ari siri Harry Potter. Nemu kita sebut ku Harry Potter. Ha, nya iya. Ngambi ke nyamai dikenang kita ila siri Danji Panggau Libau ensera kitai Iban ke udah panjai. Nyu lima taun ke udah nusi tu baka. Emm ngarap ke panjai agi menyadi ngambi ke kitai lantang tiap-tiap lemai kena kitai beperindang. Anang enggai mai bala anak bala uchu kitai ninga. Nya alai nyu ngenang ka nya tadi, duku nya tadi lalu dipegai Raja Naga Tasik diperatika iya. Tu baru amat duku orang ke patut disebut kitai pengayau. Enda sengapa duku tu dini pengayau ranggi bulih duku tu. Pia ku iya bejaku. Bujang Kemayang Mandai mega megai duku pengayau ranggi nya. Pia mega Manang Jinggau iya mega nguji. Dini iya bulih tu adi, dini iya bulih tu kini, pia ku Jinggau bejaku enggau Nyandau. Tah enda nemu. Ii uji tenung ngena batu tenung raja deh nya. Kitai ka nemu. Iya enda mih anu sei te kitai ka nemu. Nya alai Nyandau Batu Ilau. Iya mega enda kala ka nguji nemu dini pengayau Ranggi ngulih ke duku nya suba. Dia deh Nyandau lalu nenung ngena batu tenung raja ka nemu. Nya alai lebuh Nyandau Batu Ilau menyadi ke nenung duku enggi pengayau Ranggi nya tadi dia Nyandau Batu Ilau mateng apu. Apu pia deh ku iya. Enti aku dipantap Ranggi ngena tu mati mah aku. Semuti nyabur sebayan aja enda ulih pantap ngena duku tu. Nyadi duku tu debai ari menua langit tu ngelebus ari langit. Tu dambi ari besi menua Raja Bulan tu. Enggi Raja Bulan. Nadai mensia da baruh dunya tu ke ada da baruh dunya ulih idup dipantap ngena tu. Nya reti nya menyadi nyandau batu ilau iya ngaku. Enti iya dipantap ranggi suba ngena duku nya iya sigi mati. Huh. Ke nya ada da baruh dunya, baruh ari menua bulan. Emparan iya enda ada ukai pengada iya da dunya mensia tang iya digaga da Panggau Libau ari Tanah Kuning. Emparan aja enda mati ti dipantap ngena nya. Huh. Ni enda sengapa duku pengayau ranggi disebut nya menyadi pengayau ranggi. Dua iku aja orang ba siri danyi Panggau Libau disebut pengayau. Ranggi enggau Bantin. Ti kita ngingat ke dini endu Bantin diatu menyadi? Aaa lama kita enda ngenang Bantin. Adi selampai ngian Bantin tu. Huh. Anak tanya tu tu ke dulu suba. Eh nya lembau ku nyebut. Nyadi mayuh endar udah. Enggai ke nyu tusut runding orang ke baru nitih ka aku. Din pengayau Bantin diatu ba menua lama Unchang enggau Unching di Batang Lumbai din. Iya tuai rumah orang din. Nukar tuai rumah lama sida iya. Tuai rumah Linting ke udah parai suba. Nya alai din dua pengayau Bantin begulai enggau Gentung Tarir Mayung Remaung begulai enggau Bujang Sandau. Aaa laban Bujang Sandau surat neh anak tuai kechukak bulu landak enggau reda din. Nya alai nyudah kenang kitai panjai ke agi nemu deduku pengayau ranggi nya chukup bisa. Nya menyandau Batu Ilau lalu naruh taruh iya baru. Enda tau enda pulai ngagai orang ke empu tubuh nya. Enda sengapa orang ulih nguna duku tu. Nya meraja nengah tasik lantang enda rati. U enda rugi meh kitai bambu diri menyadi ti seduai dibambu isan. Ga nya udah semaya seduai pia ko raja nengah tasik madah ga nyandau. Enda sengapa pengayau ranggi nya. Sigi iya patut nyelepak pendiau pengidup kitai. Ngambi ke ila, Kitai tu enda merinsa napi bala munsuh ke deka datai laban munsuh kitai tu mayuh. Bisi ke udah pepar, pambar, bisi nya enda mati, bisi nya dibunuh kitai mega tang mayuh agi ke enda dibunuh. Nya alai kitai enda tau enda bejaga. Pia ko jaku Raja Nengah Tasik tu madah ke Nyandau Batu Ilau. Oh nyu semalam nya nyu kedua malam ketiga malam nyandau udah dia iya semampai ngingat ke pesan ke diberi emparan nya bos bayan ngagai raja nega tasik enggau kemayang mandai. Enti tujuh hari enda pulai baru tau ngiga iya. Tetimpai tujuh hari anang guai ngiga iya. Nya reti nya tadi menyadi penyampau hari ke sebayan lama amat enti ba pengidup mensia. Sehari ba pengidup mensia enda sebaka enggau sehari deh sebayan. Asai ke baru terengkah nyadi asai ke baru semalam aja Raja Nengah Tasik enggau Bujang Kelemayang Mandai mupuk ke kin ke. Tang seduai datai di rumah asai ke nyudah seminggu ah. Lama duai dah mupuk dasai ke. Nya baka deh Manang Jinggau nyudah tembu. Dah tembu nebang baru seduai datai. Ni dia kitai berati ke menyadi siang enggau malam enda sama enda sebaka. Nya alai udah ketiga hari nyu keempat mega hari nyu kelima nyu kira petara menyadi au munyi sa dua tiga empat lima enam tujuh pia deh ku cherita iya ku jaku. Jaku kitai au iya menyuh tujuh menyadi ku ngeleka kitai dulu au. Ba pagi ketujuh hari ketujuh. Huh nyandau batu ilau tumu iya dani pagi nya. Nya alai enggau tu mupuk dulu ku au ka penda kitai belala. Hah sapa ke lantang-lantang lempung jari tau meri ku gip nyadi engkai cha ku nyambung lagi ti orang bisi meri ku gip lagi nyambung ku. Em nya bisi baruang komen meri aku. Au ah kena kitai ngupah lemambang. Pama lemambang nya minta upah. Hah enggau tau mupuk dulu ku menyadi ni nemu bisi orang meri ku gip lagi ngena nombor nya. Enggau tau mupuk dulu ku. Terima kasih peninga. Selamat ujung minggu.